May muto sa inyo di tanan mga idol no. Nakatakaron diri sa suba mga idol no. Gamay nga suba mga idol no. Nagpabugnaw ay ta sa tungotong mga idol no. Kay perting inita mga idol no. Ay kauban ngayon ako kung asawa ko kung mama mga idol no. Na naglaba sila mga idol no. Kay human naman sila gligo mga idol no. Oh, nagpaiwit ta ni mga idol no. Ilami pa man jud langoy-langoy mga idol no. O ni mga idol no, nindot gani kayong view diri mga idol no. Nata diri dako nga bato mga idol no sa likod mga idol no. Para mga idol na akong anak mga idol no. Mo gani na siya mga idol no. Pwerte yung dutan likod mga idol no. Katong niagi mga idol no, napay nang katubod-tubig diya mga idol no. Karon wa naman karon mga idol no. Mo ni nga gagmay rag suba mga idol no, pero presko kayo ang tubig mga idol no, kay gikan man gud ning bukid mga idol no. Actually karon naman ta bukid mga idol no, bukid diri sa mga idol no. Pero mas bukid pa dito gunahan mga idol no, dito gikan ang tubig mga idol no. Presko mo abot diri tugnaw gyapon mga idol no. Perti jug nawa mga idol no, presko mga idol no. O nang view nato diya sa likod mga idol no. Ara siya dito mga idol no. Nitmanggod nato nga pabugnaw-bugnaw mga idol no, kay karong panahong mga idol no, perting inita mga idol no. O to sa laing nga lugar mga idol no. Ga sigig ulan dire gaulan man. Pero init ra gyapon mga idol no, kat lugayan mo init kayo mga idol no. O to mga idol no, antud diri na lang akong video mga idol no. Daghan kayo salamat sa mga followers ug supporters ya mga idol no. Og daghan kayo salamat sa pagtanaw sa akong video mga idol no. Ito mga idol no, mayong udto sa inyo atanan diya. Amping mong kanunay mga idol.